Orpigannguaq nunaminaanikoq takujuk. Nipilersuut qanna Orpigannguaq. Orpigannguaq nunaminaanikoq takujuk. Raatiukkut tusaaneqartuartartoq tiguartinnanngitsuunngilaq. 74-imisoraa Stick Fit immiippaa maani. Taamanikkut Hein Højer Christensen, taanna Peter Hammekenigaluanngoq taassumaarpoq taannalu. Kanani Hønigallarmat kanani Arctic. Takanani immiussimavarput. Taamani tassaqqinnerma raatiukkoortalermat ilimagisimavit taama nuannarineqartiginissaa? Naamik. Naamik. Narsami 1951-imi inuusup Qaqortumi ilinniartuulluni taalliaraa. 1973-imi taalliaraa. Sumi? Qaqortumiillunga. Taamanili 1973-imi Qaqortumi taalliortoqataata ima eqqaamavaa. Ja, tassaana aasakkut seqinnertorujussuaq silataani børnehjemmi eqqaani taakku illuarutisiimaarlugit. Ila soorlamiinnarpoq eqqaamanngilara. Taakku silataani guitariuartarput kanuullu taanna Narsami. Taava aamma suleqassinnguatsiarpaa arnaq qallunaaq. Immaqa aamma pitakkua. Taassuma siunnersortarami suut qanoq taasaqarnissaa Orpigannguaq. Tassa qortaanna naanikoq. Nipi erinarsortup nipaa Qarsarissoq raatiukkut tusaasartakkatta inuttaa 2019-imi juulip naalernerani. Orpigannguaq nunaminaanikoq takujuk. Orpigannguaq nunaminaanikoq takujuk. Narsami utoqqaat illuanni Luikasimmi piiniaaqqakkut Orpigannguaq appimmassuk alianaartoq killitsimasorlu apersorpara. Steffen Christiansen, tassa aataannguaq appisimaarlutit tusarnaarpatit. Taanna atortagarinikuusi illit aamma nammineq immiunnikuuat Orpigannguaq. Aap. Tassa paasivara killitsisimaalaartutit. Qanoq ippa tusarnaarlugu? Killitsimaarlugu. Soorlu qanga. Eqqaasaqanngitsoorsimanavianngilatit qanga pisumut utersaalaarsimanngitsoornavianngilatit tusaagakkit. Tappata arlaata. Steffi aamma erinarsornera pingaaruteqarnermut. Ja, ilumoorpoq. Taanna ataqqeqaara taamatut Steffi, ja. Erinarsornera tassami nipini anillatikkami soorlu qanittut piginnaaneqarpasilluni ilaa. Ja. Erinarlumi Orpigannguaq ulloq manna tikillugu suli appisimaarneqarluartarpoq. Tassa taamanikkut katersortarfimmi allaat atortarnikuuarput. Nuannersuugami aap. Ataatsimoorluta Uagutsinniaqatigiikkaangat soorlu Suusakkullu Martilu. Ataatsimoorluta appisimaarnitsinni aamma atortarnikuuarput. Taalliortullu taallaq Orpigannguaq allanneqarmat nuannaarutigaa. Kanu allattornikuuaat tassa. Taassuma arnaq qallunaatuunngorlugu allasimasaa malillugu kalaallisuunngortillugu marluk kalaallisuunngortinnikuuarput. Orpigannguarli nuannarinnitsorpassuaqarpoq. Qanoq misigisimanarpa taama nuannarineqartigilernera? Nuanneqaaq aamma uani soorunami. Tamassi ukiortaami pilluaritsi. Januaarip arfernganni kunngi pingasut ulluanni mitaarfik Taseralimmi ingerlanneqarmat aliikkusiartorpassuit isaapput amerlangaaramik ilarpassui issiavissaqannginnamik nikorfaannartariaqarlutik. Uakkuni maateqarpunga. Ukiuni kingullerni arlalinngortuni mitaartuni ilisarititsisorineqartartoq Otto Mika Willumsen. Mitaartorsuisinartorujorujussuupput. Aliikkutaaqaluniaasiit ilisarititsisuuvoq. Mitaartut nummer 1. Mitaartut tulleriiaarlugit isaatinneqaraangamik pisarnertut qititsinneqartarput naliliisartunillu pingasunit naliliiffigineqartarlutik pointeqarnerpaarmi ajugaasussaavoq. Syv! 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 Mitaartut ilaat qitikkumanngivippoq. Uummannguup atisalersorsimanerata niui qeratatinnerajuk nalunarpoq, aamma taanna qitikkumanngilaq. Qitinngikkaluarlunilu allaanerulaamik pissusilersortoqarsinnaasoq uuma takutippaa. Pulaartut nummer 16 qitivik. Meeqqallu arlallit mitaaqataapput ingiorteqaannarlutik. Mitaartut 19-iusut kingullersaat qitillualaavippoq. Naliliisut kisitsineranni tamarmik qititsinneqarallarput. Marlullu naligiissimammata qititseqqinneqaqqaarallarput isiginnaartut aalajangiisuutillugit. Isiginnaartut aalajangiinerisigut normu 2-nngortoq normu 3-nngortorlu inissipput. Mitaartut nummer 10! Naggalaatigullu ajugaasoq mitaarluarnerpaatullu nalilerneqartoq suaarutigineqarpoq. Ulloq januaarip arfernat tassaavoq Kommune Qeqertalimmi timersortartut ulluat. Qasigiannguanittaaq ulloq taanna timersortartorpassuit kajumissaatisillutillu nersorniarneqarput. Ukioq mannalu timersullammanngortoq uani ilanngutassiami sammissavarput. Tupaallannarpoq. Niukka sajuleraluarput nikuilerama. Tassa tuppallernarpoq, assut nuannerpoq. Taama aallarniivoq Signe Thorleifsen, 29-nik ukiulik, ukioq 2019-imi Qasigiannguani timersullammattut toqqagaasoq. Signe taekwondortartuuvoq qernertumik qiteruteqarluni, timersullammattullu innersuunneqartut arfinillit akornanni arnartatuaalluni innersuunneqarsimavoq, toqqagaallunilumi. Signe sooq timersullammattut toqqagaanersoq tusartinnagu meeraalluni ataataata Anisalu taekwondortarnerannit sunnertilluni nuannaartorunnilersimasoq tusaqqaalaassuarput. Eqqaamavara meeraallunga Anikkukka sungiusartarnikuugami taava isiginnaartarlugit taamani eqaarsaartarfimmi sungiusartarami. Taava assut nuannaartoringakkit. Immaqa 2001-imiugunarpoq 11-nik ukioqarlunga aallartippunga. Signe ukiut marluk matuma siorna qernertoqalerpoq, tamannalu angusaq Signemut pingaaruteqarpoq. Uannut isumaqartorujuuvoq, tassa meeraallungali taekwondo aallutarinngikkukku taava angusaqarusuinnaavittarlunga unittooqqasaraluarlunga taava kisianni qernertutaarninni assut imminut tulluusimaarutigeqaanga angugakku. Signe Thorleifsenip innersuunneqarnerani oqaasertaritinneqartut ukuupput: Arnani siullerpaajulluni Qasigiannguani taekwondo tunuliaqutaralugu qiteqqup qernertoq pissarsiarisimavaa. Sungiusartarfimmi tunniusimasuuvoq meeqqanullu maligassiuisuulluni. Sungiusarfimmi imminut sungiusaannarani sungiusaaqataasarpoq. Taamaattumik Signep arnani timersullammattut toqqarneqarnissaanut piukkunneqartunut ilagitinneqarpoq. Tassa innersuunneqartut arfinilissuit apuunneqarsimasumapput. Komiteemiillu ukioq manna innersuussaasimasuningaanniit toqqarsimasaat. Aajuna. Signe aperaara toqqagaanini qanoq tiguneraa. Tupannarpoq. Naatsorsuutiginngikkaluarpara taamatut uanga toqqagaanissara. Atera taaneqariataarmat tupannarpoq. Taavalu soorlu piumassuseqalernarpoq aamma qanoq soorlu sukataarusunnerulerpunga tullissaanut unammiarnissatut. Signelu ukioq 2019-imi timersullammannguinnanngilaq, aammali sungiusaasoqatini marluk peqatigalugit ukioq 2019-imi sungiusaallammanngoqataavoq. Qasigiannguanimi taekwondortarneq unittooqqasoq ukiut pingasut matuma siorna aallarteqqissimavaat. Aamma tulluusimaarnarpoq sungiusaasutut angorusutaqartarpugut, taava taamatut sungiusaasutsialattut nersorneqarluni aamma suli piumassuseq taanna annertuninngortarpoq. Suli meeqqanut tunniusserusussuseqarnerulernarpoq. Naalluarukku, taava tulliani. Ila. Taekwondo Sinep inuuneranut ilaalluinnarpoq timersornerinnaanngilarmi. Uannut pingaaruteqarluarpoq. Tassa ukiorpaalunnimi sungiusartarama taekwondomi. Taavalu inuuninnut aamma ilaalernikuugami, iluaqutaallunilu. Taekwondomi soorlu inatsisit tamakkukujuit aamma ataqqinninnerit tamakku iluaqutaasorujuupput aamma. Inuunermut taanna ilaasarami aamma. Sinillumi angusareeriikkaminik pitsaanerulersitserusuttarnini ilisarnaatigilluarpaa. Angorusuttaqartarneq taanna uanga pingaara. Imminut unammillerneq uanga atortarpara soorlu una angorusuppara tullissaanimut taanna angussavara. Sinelumi suli angorusutaqarpoq. Første danimi, soorlu anden danimut ingerlaqqinneq. Taama GM-ip iluani soorlu dommerioqataaneq. Taanna aamma angorusuppara aamma iluaqutigissagatsigu meeqqanut sungiusartartuutitsinnut.